tervitused kõigile, kes on jälginud minu meriforelli püügipäevi, mida ma siis üleeelmine sügis alustasin ja lubasin võtta vlogi üles seni, kuni taban mõõdus meriforelli. Nüüd selles videos olen ma jõudnud 12. seereni, aga et asi aus oleks, siis tegelikult on püügikorral on ta mul 13. Ühel püügil sai siin käidud, aga mul ei olnud kaamerat kaasas, et oli üks kiire mõhtune püük. Ja 3 tundi ühte ranniku äärt loopisin, kuigi jah, kui kohe öelda, et ühtegi võttu ma ei saanud. Ja täna nüüd suundun ka peale tööd otse mere äärde. Ühte nukki lähen loobin. Umbes orienteeruvalt 6 paiku peaksin jõudma vette ja arvan, et 3 tundi seal sisuliselt 1 koha peal veedan siis 1 nuki peal, et äkki õhtune kala tuleb randa sinna. Ja tavaliselt jah, et kalameed oma kohti ei reeda, aga orienteerutakse siis kas Tallinnast itta või läände, siis ma ütleks, et praegu ma püüaks otse siis Tallinna punktis. Ehk suundun püügikohta, kus ma sain oma elu esimesed 2 meriforelli kunagi. Järjestikku, mitte järjestikku, paari nädalase vahega, kui ma üldse meriforelli püügi juurde kunagi jõudsin. Palju aastaid väga ei ole, ma täpselt ei mäleta, vist kas 5 või 6 aastat tagasi sain oma esimesed merikad sealt kandist. 2 nädalase vahega, aprilli alguses tuli 1 50-sendine ja mingi odava ritvaga alustasin ja loopsin selle puruksel. Aga kala ma sain enne ikkagi kätte ja siis 2 nädala pärast läksin uuesti 2. korda üldse elus sinna ja ma sain sealt 56 sentimeetrise merika. Ja peale seda ikka sai seda kohta käidud ja peale seda ainult on olnud vist paar järgi ujumist kindlalt, mida ma tean. Ja ma arvan, et 10 korral olen seal lihtsalt tühja käinud. Aga mul tekkis täna huvi minna sinna kanti jälle ja vaatan lihtsalt ajaveetmise mõttes, kuidas. Et kas on õnne ja sisuliselt võib seal kala tabada samamoodi nagu igast meriforelli püügikohast. Lihtsalt kui oled õigel ajal kohal. Minu puhul tavaliselt oli seal kala eile ja on ka homme. Ja kindlasti on ta praegu seal, kus ma tavaliselt käin. Ja püügi kohta tuleb mul kõndida kuskil umbes. Ma ei tea täpselt, võib-olla maksimum kilomeeter. Autoga sinna päris ligi ei saagi, auto tuleb jätta eemale parklasse ja täiesti saab kõndida mööda laudteed ja matkateed sisuliselt potentsiaalses meriforelli püügikoht. Aga egas midagi, sõit nüüd siis mere äärde, seal väike riietus ja matk siis püügikohani.
õnnelikult kohal ja väike matk on peetud ning selline kivine nukk, kus püügimaad tegelikult mõneks tunniks jagub ja tänase õhtu siis veedan. Tuul puhub kergelt läänest ja mine sa tea, et äkki kus kunagi oma esimesed merikad tabasin on taas õnne. Asume siis püügi kallale. Taga kivi peal paistavad kormoranid. Need on vist juba kõik kalad pintslisse pistsin. Mingi 15 minutit loopisin siin ja lähen natuke sinna tipu poole veel, kus on suuremat lainet. Proovin sealt ümber ringi veel ja pärast kolin siia vaiksemasse kohta tagasi, kui seal midagi ei toimu. Lihtne siin kõndida ei ole. Et see põhi siin koosnebki ainult kividest ja vallusust kaotada ei saa. Viivad jalad risti viia ja oledki kõhuli sees. Tuul on hakkanud läänest juba üsna ühtlaselt tugevalt puhuma. Eemal päris seal, kus seal juba ristlainetus tekib, mere päris lainetama ajanud. Aga ma proovin ikka pärast seal suurema laine seest veelgi. Nüüd on juba peaaegu 2 tundi, tähendab ongi üle 2 tunni olen juba vehkinud siin. Ja suundun tagasi sinna natuke rahulikumasse lainesse, proovin veel tunnikene siin ära sisustada. Tuul on ikkagi üsna vali ja tugev. Kalag on endiselt 0. Siin päris tipus on see laine ikkagi väga kevad on ka väga visalt tuld, et ei tea, kas see kala on veel pigem nüüd siis ikka suuremas või vaiksemas vees. Eks tuleb igalt poolt proovida, kuigi siin on jah, see püügiala on üsna väike, et kas ka suure õnne korral, kui ta siin tegelikult praegu peaks saama.
rahulikum ja endal ka mõnus on natuke. Nüüd on tugev tuul selja tagant. Saab üli pikki viskeid teha vastu teletorni. Ei oskagi kommenteerida praegu kohe seda üritust siin. Ma arvan, et igati parem kui lihtsalt tõllega, et minna õlut jooma peale tööpäeva. Mõnusa koormusega kahlamine vees väikse loojangu saab. Ringi ratast juba visand ja ütleme siis nii, et 12. seeria siis selliseks nulli õhtuks. Aga jah, 13. tügikord oli täna siis. Kui vaadata nüüd jah, sellises tempos nüüd jätkata, siis jõuan enne pensioni ikka. Selle kala kätte saada. No, siis võib selle vaata riigi välja mudiga. Loodan ikka paar korda veel ära käia see kevad ja võibolla võtab ikkagi natukene tõsisema mingi päeva kusil ja pikemalt ette. Ja ehk lõpeb see needus ükskord. Seniks aga siis järgmise korrani jälle. Täna esimesel mail ma teen oma siis kolmas kord on nüüd mul see kevad oma kolmanda Meriforelli püügi korra siis ka 13. püügikord nüüd üldse siis sellest alates kui ma lubasin kõik oma Meriforelli püügipäevad väikse videona kokku võtta seni kuni saan siis mõõdus Merika kätte tuleb jälle selline kiirem püügi kord, et ei ole täispikk püügipäev, vaid õhtune püük. Siin kell on juba 6, poole 7 ehk jõuan heal juhul vette ja mõne tunni siis päikese loojanguni välja. Täna jõuab loopida. Ilm on ilus ja tuul on ka puhunud juba mõnda aega läänest ja on mõõdukas, ei ole väga tugev. Ja ei ole ka päris tuuleta ilme, et olud peaksid üsna soodsad juba olema. Ja vaatame, mis siis tänane püügipäev toob. Kas kostitab jälle ühe nulliga või õnnestub ikka üks kala ka kätte saada merest. Siin kuskil veelan tunni pärast jõuan mere äärde ja siis ei olegi muud kui kohe püüdma asuma ja jõuabki ainult ühes piirkonnas niimoodi eraldi kohti sõita ei jõua. Sisustangi siis mõne tunni ühes piirkonnas püüdes ja loodan, et siis kas ujub mõni kala mööda või tuleb õhtune kala randa sinna just. Õnnelikult püügikohas siis
kahlakad jalga visatud ja olen siis alustanud püüki. Üks mees siin lõpetas, küsisin vastu ja ütles vaikus. See tähendab siis, et kala vist tuleb alles siia siis. Loodetavasti. Pühapäevane jah, õhtu, eemal seal kõik. Nukid on juba hõivatud. Siin on piisavalt püügimaad, et see tänane õhtu mul ära sisustada. Püüdsin siin oma paarkümmend minutit ühe koha peal, vahetan nüüd kohta eest välja ja eemal uuesti natukene sisse. Ja noh, muidugi nagu ikka, eriforelli püügi puhul mul on pigem püügi rõõm, aga kalast võib seni ainult unistada ja kunagi ei tea, millal see reaalsuseks võib saada. Jälle üks pool tunnikest tiksutud maha ühe koha peal. Kalaga on ikkagi vaikus. Teen siin natuke edasi tagasi veel seda ranniku serva mõnest kohast. Loodame parimat. Kaks tundi on püügiaega kulunud. Ja landid on kenasti puhtaks pestud. Alutan vaikselt tagasi ja proovin seal veel paari koha peal. Kala taga, kala võtt. Võibolla napilt isegi mõõdus. Huhuhuhu.
ja õhtune võtt. Mõõdustajale. Ai, ai kurja. Vähemalt sain võtu. Eemal tundub nii jõuline, siis loodan, et ikka on mõõdu kala. Mine kutsu keegi suurem. Vähemalt oli võttu ikka parem kui mitte midagi. Päike hakkab horisondini varsti jõudma ja pole palju jäänud, kui ta loojub. Ma sisustangi veel siin selle pool tunnikest nüüd. Ja loodame siis, et näeme veel kala ja ikkagi mõõdus. Kui ma ei eksi, see oli mu 13. Püügi korra siis blogipidamisest. Ma mõtlen üldse, kui ma hakkasin videosi tegema, vist oli viies Amerikas. Ja tundub, et ükski ei ole mõõdus olnud. Vähemalt need, mis ma kindlalt olen kahva saanud, on olnud väiksed. Uus võtt, aga mõõdult ei tea. Sõidab rohkem isegi. Ei, see on mu ette kujutus ainult. Ei tea, oi. Mõõdult ikkagi ei ole suur. Kergelt tuleb. Kui nüüd lõpus ei selgu veel siin. Veel pisem konn võibolla. Oi. See on isegi veel pisem. Käskisin ju suurema kutsuda. Nihuu. Abiks jälle. Kui see oli esimene, võibolla venitas 40 senti välja, siis see oli 30 plus natukene. Aga sisuliselt jälle ühest august. Päike on nüüd sisuliselt loojunud ja ei ole rohkem midagi toimunud. Teen veel mõned visked ja kui ei tule, siis ei peagi täna jälle tulema. Jääb siis nii,
kaks kala õnnestus siit võtta väikest. Kaks konnakest siit mööda ujus ja rohkem ei toimu midagi, et lõpetan tänaseks ära. Jääb siis kalade kasuks 13-0. Mõõdukala ei saanud ning vaatame, mis see kevad on toob. Ehk juba järgmises püügis õnnestub. Järgmise korrani jälle.